Аскы сайман интер кетю алды, че бүргачыл изері футболжа июнь айнан пастағы тынық күнінді асқымар ғырча. Че пүл аны үсіл алчөбі пазна сайына паза Павел Тимофеевич Баргаяковтың хумыртқызына чарытылар. Ол сылтығының пост көзінің алдығы стадион тықтылып ептілді. Марғы чарылғындылы бер асқы сташты паймықтарындағы интер калардың 11 команда чылысқын. Алдағы шүйтшуны, штоф, спорттың айғысқыныр, прайнима аның балғысты. Чтоб ларанда мунда пасюрвенер бди, чтоб нима спортан айрсханер. Амга молодежь тунгна бди немит пинжин за кювизел компьютер гесин додрлав шилер вот а кирех анам брэда шилвин бар шилер. Но пинна мнагаунда мнаухку в команда жил форжан. У них кунзер команда жил форжан. Ан сангай кунгунган жо инежес. Пусин команда алынды, ойын тұзын 10 минуты қызырып, үз группа чарыға келіскен. Андықда бұлзы көрізік ергі тері парған. Тастықалырдығы марғыларға удасық бұл беншіқын спортсменнерге бұл турнир уға келістір саналча. Пер чылысқын командалар ұстары хостері тенгінер. Анын аркем чапшан тұтынча паза қалқа қап порты тепче. Ол ағырин көлже чингістік орынға сұқып отырча. Ну, хазин ғади, хазин спүлшіс, хазин ғади ұсыршы, ғади келдір. Мәшт олақ қадарда айлын ғылшы. Марғдыңыр чоқталғынды алжы танықтапзар керек Павел Тимофеевич Баргаяковтың чүртіс жолыныңыр. Анна Тео Черендег үчін қиға Павел тұрсолап салған. Ол Томсктағы институтта пөз көгіреді қалып, чейбір ғұтыс жылырды Хакас Алфавидын төстергі полысқын. Чаның үчін ол, чон үржізі тіп ұрыладып, қылым зар ұстырған. Бістің үгіреде бісті теледерге көп қозым еткін кізіні, онды басқа керек біз. Анын арда анын көлі пабызның адын хумыр қылып, футболжы марығыны қатып чүртасқа айлентірді. Сахоз. Фермерские хозяйства болғанды, акционерное общество болғанды, сходи да спонсор болғанды, бірзіңдер бізге. Амы ол немалар шоқтып, сақчым мінді ізі бабаларды ұлығылып, мінді турнир препалар бі дешеліз, онды хайди немет жамал бастыр бі. Мінді көзітім мене пастып, анын андары еділ жамал бас бол. Маға көгіс фрезі. Прежнему саднер, но подиди меткенде заявкалар тигжилга, анал уже ичилар. Мандаг умудрен индер кетио алдага футбол, на кюремнек пазе танстыр чуто сархата пайленде.